Khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma. Taklai bosor 2024 chwng decide khlaikha, kwbangma cases phaikha students rokni digi twi bisi cases kwbangma, je borok admission namani agents bai borok thokokjago ba rang extra najago, ba college fees rwjakya wngwi borok exam o ma achukya rok hwnwi kwbangma students rokni complaint sokpaikha chini thani o. Unfortunately, obo to wngwino tongo. Every year no kaisa le kaisa problem wngwino tongo. So, chwng decide khlaikha je taklai chini Tripura People Foundation ni twi chwng students rokno help khlainai. Borokni fees ni bwswk jora twi chwng discount khlaiman, chwng aswkno discount rwnani chaitoknai. Koijao joto students taklai 10 ba 12 exam rwnai rok je pass wngnani, je pass wngkha hwnkhe rok next year o, o taklai exam o je pass wngnai rokno koijao please. Norok je jaga phano admission nanani swkang research khlaidi, research khlaimani yagulo no norok thangwi admission nadi. Jotoni thani no pamphlets tongo, jotoni thani no agents rokni contact number bai kaisa placard ba kaisa rate card of colleges manano, norokni thani o rate card tongwi tongo ba o rate card phaimani yagulo norokni thani kun doubt tongo hwnkhe norok obviously chwngno anytime contact khlai mano. So chwng Tripura People Foundation ni twi chwng tabuk different different college o thangwi chwng kok salainai chini NGO ni twi chwng chini yang twi students rokno bumtwi benefits ri man omo hai rok chwng jotono nainai. Naiwi chwng students rokni bagwi discount jeska phano every college o 20 to 30,000 rupees ni discount every year, the first year fees ni bisingo 20 to 30,000 ni discount chwng try khlainai. Abo ang promise khlaiwi, yes, 20,000 jora twi ba 10 to 50, 20,000 jora twi chwng promise khlai mano ki norokni fees no chwng jeska phano discount tikhlai ri mannai. So, abo chwng jeska phano try khlainai chini NGO ni twi chwng college rok bai thangwi kok salainai first year ni fees o simi se chwng discount rwi mannai. Koyek jona, koyekta college bai chwng already kok salaikha je college rok already accept khlaikha ki yes, borok chini NGO ni twi jodi kebo students chini NGO ni twi phaikha hwnkhe borok borokno students rokno discount rwnai. In case of any problem, college o jodi students rok kunu problem wngkha hwnkhe bo chwngno nainai, chini yang twi je students phainai rokno chwng personally jotono khel khlainai, personally jotono care khlainai, borokni problem wngkha hwnkhe ba borokni kunu doubts tongkha hwnkhe borok chwngno no contact khlai mano. Chini yago bo data tongo no students rokni, borokno chwng jephuru je borok help nango, chwng aphuru no borokno help khlainani gosio and khlainai. Abono chini kaisa motto tabuk chini students rok je chini future borok rokno se chwng osol help khlainani nango. So taklai bosor o video no jeswk spread khlai mano students rokni bagwi, please spread khlai baidi. Je students nugwi tongnai rok, at least taklai 12 final ri tongnai rok, Bangalore o phai pori phaina muchung kha hwnkhe, chwng bai contact khlai kha hwnkhe, chwng borokno discount khlai ri rinai joto college ni bisingo, but chini je specially je chwng sinijak college bai to chwng anyhow khlai ri mano. Already koyekta, koyek jona directors bai kok salaikha, chairmans bai kok salaikha college ni, and borok gosikha chwngno support khlainani bagwi. Specially nursing students to kwbangma phai mano, nursing students no bo chwng omo hai kheno rinai. Nursing students no basically discount rinani to borok gosikha. Koyekta engineering students ni course no bo borok gosijak, like pharmacy rogo bo gosijak, B Pharma, D Pharma, BSc nursing, GNM nursing. Joto course o, most of the course no borok, je chwng college bai kok samani borok discount rwlainani gosilaijak chwng bai. So takhuk bukhuk song norok jodi phainani muchung kha hwnkhe, frankly saying, chwng kunu commission narwkya o jaga o, chwng kunu deal narwkya college rok bai, chwng naio je chini students rok, chini Tiprasa students rok je Bangalore o porina phainai rok, borok kaham khe pori thangmani twi, rang kwrwi ni digi twi bo rang bo kom se kom twi bai choli thangmani twi saimano scholarship to chwng apply khlainani mano. So scholarship apply khlainani bo chwng norokno help khlainai, specially the nursing students scholarship bo chwng apply khlainani help khlai ri rinai. But koijao norokno in case norokni thani kunu doubts tongo, norok chwng bai anytime contact khlai mano. It's not mandatory je norok chwng bai chini yang twi admission wngwi manna ba chini yang twi admission nana phainai. But yes, norok chini yang ni se je fees chwng je manmani, college fees twi je manmani, but norok buini oino agents rokni yago jodi fee structure mankha hwnkhe, o fee structure no norok ani thani twi phedi, ba chwngno sahordi, chwng o fee structure no twlangwi college o thangwi college ni principals ba the directors je bebak chwng kok salainai, norokno discount rwi rwnai for sure. Abo ang guarantee ri sai mano, tabuk tamni hwnkhe Yes, chwng positive feedback ba positive response mankha koyekjona teachers ba koyekjona principals ni thani ki omo without fail chwng khlai mano. So chwng chini NGO Tripura People Foundation twi jeswk chwng chubawi mansak taklai students rokno chwng chubanai. Students rokni fees jeswk maaf khlai ri mansak, bisi komi ri mansak, chwng aswkno komi rinani chaitoknai. Je kwbangma borok rok to nursing porina phaio, baksa rang kwrwi, baksa rang gwnang, baksa loan facility nai porina muchungo. Ang sao, tabuk bo kusong kunu loan facility nai porinani nangya hinwi mano. Do kisa misa arrangement khlainani to nangano, norok porinani khe scholarship bai bo pori mano, because scholarship simino 60 to 75,000 rupees manwi thango scholarship bo simino. So norok yearly another 30-40,000 se arrangement khlaina nangnai based on the yearly college fees. Yes, first year o norokni fees kwbangma wngwi mano because admission fees tongo, uniform fees tongo, yang different different fees tongma bai norokni first year ni fees always no kwbang wngwi mano, and that abo kaisa college ni rules bo tongo. So amo hai rok naiwi no chwng joto kisu naiwi chini yang twi chwng jotono help khlainai je mansak donation, jodi kebo norokno, kebo agent norokno donation hinwi sankha hwnkhe norok chwngno sahorwi mano. Chwng abo hai donation rokni jaga o hwnkhe chwng thangwi discount khlaiwi norokno admission khlai ri mano college no NGO ni taraf theke. So aswkno tabuk bosong o video no jeswk spread khlai mano, please taklai 12 final ri tongnai students rokno spread khlai di, borokno kaham khe sabai di ki yes, omo hai facilities tabuk Tripura People Foundation, NGO Bangalore ni, Bangalore Tiprasa, obono all responsibility nakha hinwi norok sai manani twi. Tei waisa sao, jotono khulumkha, norokni thani kunu doubt tongo wngkha hwnkhe chwngno WhatsApp o message khlai di. Chini number hwnkha hwnkhe 8088028601. Tei waisa sao no 8088028601. O video ni description o bo norok chini contact number mannai. Manmani yagulo jodi call yachakjakya hwnkhe please norok message drop khlai di, WhatsApp o message khlai di. Taklai 12 final rwnai rokno jotono yes sao prepare tongbai di, norok jodi Bangalore phai porina muchungo hwnkhe prepare tongmani yagulo bo kaham khe enquiry khlaiwi admission wngnani chesta chaitok di. Aswk tei waisa jotono khulumkha, hambai.